Horas samanginang pajupang hitamuse di channel YouTube namyon marhitiaka pikiran nami na mungkin boi pamorahon mangurupi hita di pangradiota di jamita na naing si patol hasota di parmingguon siganuk minggu songoninang di partangyangatta. Di video naing patolosan nami tu hita pikiran nami taringot tu jamita di hari Minggu tanggal 26 Januari 2025 ima di Minggu patuluhon dung Epipanias turpuk dihita sian sada Korin bindu 12 ayat 12 sahak di ayat 20. Surat ni Apostol Paulus na parjolo tu Huria Korin di bindu 12 ayat 12 sahak di ayat 20. Songon na somal amanginang luktakas hujahami turpuhi hupa husor hami jala hujahami akka na mungkin boi mangurupi pikiran nami na hupa tolhasami tu hita na perjulu huidahami di turpuhon ikontong do taingot dangadong huria di perdalanan naso marukil naso mangadupi hamaolon. Alahyado ro sahala ruas mandapoto kami rupani mandok amak padita pidda majo warhuriaon nami pidda majo hami tu huriana aseng ni nabuasa amang ai songon na so sanggup pami aka alani hamaolon aka persoalan namasa di huriaon. Boh, tu dia neng sakap muna amanginang tu huria nian manian. Idok sada huria rupani na di hilala nasida jalai boto nasida dangadong persoalan na diadopi ni huriai apala ditikii. Hudok kami mancadinggana mang hari Minggu di namar Minggu hamu parpudi rupani molu sodopi hamu mar Minggu jalo hamu ma surat pindamuna haruason alai molu sosobi hamu mar Minggu tu hari Mingguon boy ma di bagasan Mingguon manang na ariaha jalo muna surat muna asa pindah hamu rupani alai paingoton nami do asa tong ingot tamu amang inang dangadong huria naso mangadopi hamaolon ditonga-tonga ni perdalanan ni huriai. Molo ditikyon dangarong hamaolon na diadopi ni huriai. Alai hobar tutiki na sudi duan non mangadopi akka hamaolon. Dang naman ang yak ko nasa gabi marsowal na sida daong. Tetapi faktanya memang demikian. Say diadopi huriai do akka hamaolon. Alani dang apalanian ikopid dahita asa boy hita bersama-sama mengadupi akka hamauluni asalam dewasa hita tumbuh bersama di bagasan haporsiaon lam matoras mengadupi nang akka hamaulun idunian anggo sasitong na nihirim ni akka parbarita nauli dohot dihirim hatani debatasyak kita alai molo soha olata biamu pidda mahamuna. Jadi imana taida di Huria Korintus, humanang di bahasa Batak Korin, huta pelabuhan yang tumbuh jemaat mula-mula aka Huria na parjoloma tergolong rupani di dalam torop ruas ni Huriai lam torop donang aka parukilon hamaolon di adapina sida disharmoni keberagaman rupani aka cara beribadah parsombaon dohot golongan-golongan terlumobi marupani nang aka Yahudi Yunani nama roan guarnama kota pelabuhan. Jadi adong ma hamaolon di huriai na berpotensi memecah belah dan intinya ini akan menghambat lajunya pekabaran Injil. Ini akan menghambat pertumbuhan iman mereka di dalam Kristus. Ini akan menghambat pertumbuhan jemaat itu. Ini benar ditongos Apostol Paulus surat na rupani asa unang lam balga hamaolon persoalani aka
nania dopan di nasida asa di bagasan hasadaon nasida tumbuh bersama. Lamatoras rap di bagasan haporsiaon. Malu tabuan tu bahasa sederhana di pikiran nami amanginang, bahasa simple, asa rap tu surgo manian hita sudi. Unang maadong nalomo rohana molo tading donganna di portibion. Ima bahasa rohanina rupani na bui mura takupon. Unang holas sahalak bertumbuh di pikiran naimana bertumbuh, padahal sebenarnya ketika dia bertumbuh dengan meninggalkan orang lain, itu sebenarnya tidak bertumbuh. Itu hanya bertumbuh bagi dirinya sendiri, tapi tidak bertumbuh dalam iman. Dan matorasi di haporsiaon. Dalam meningkat imana di hilai imani para binotoan, marhite na mengabaikan orang lain, itu pun tidaklah satu pertumbuhan yang baik. Alanido asa rap tumbuh ram matoras rap toguha porsiona ima di patolhas apostol Paulus di surat non taringot tu hasadaon, taringot tu hibul dagingi alai torop ruasna marhiti adong rupani di patorang ibana taringot tu pamatang alai manang na daging alai torop ruasna. Satu penjelasan yang luar biasa di patolhas ibana tu halak Korintus na terdiri dari beberapa golongan-golongan nakin. Jadi ada yang menganggap dirinya lebih utama dari orang lain, naumalu au rupani gabe auma sifatu joloon. Padahal molo tajaha di suratnya apostol Paulus tu Korintusi di bindu tolu adong nama nuan, adong nama niram, alai debatado memberikan pertumbuhan. Nah, jadi berarti jika ada pemikiran seperti itu, Tuhanlah yang memberi pertumbuhan. Jadi bukan persoalan siapa yang menanam, bukan persoalan yang menyiram. Itu artinya adalah sudah selesai dengan dirinya. Adong istilah na baru rupani dakpula na baru alai say lam populer sonari sudah selesai dengan dirinya. Ngabui mana pas repot dirina. Ngabui be Kristus mangarajai rohado pikiranna asa gabe mangyahi hasadao. Asa saluhutna mangarajumi mangauhon jala makatindakon rap nong tinous ni Kristus. Ima songan endeta di pasada holong nai, di pasada holong ni Kristus. Dang asing manubus namora, manubus hala Yunani, manubus hala Yahudi, manubus akahalak napugus, sada do mudar ni Kristus. Jala sada do napa tubuhon haporsiaoni ima ton di perbadia. Jala di bagasan ton di ido rap tardidi. Semua menerima anugerah yang sama, yaitu kemurahan Kristus. Walau soal talenta ataupun yang sering disebut dengan keahlian, karunia, itu berbeda-beda. Adong do naboi songonon, o naboi songonon, alai jika itu semua tidak mendukung untuk kesatuan, itu tidak berarti. Mulut buat tuhuriata na inklusif, terbuka, menerima dari manapun, ya, manjakon manang naisepe di bagasan huriata, slogan di huriata may HKBP. Alai ise do HKBP, au do HKBP, song nidok Martin Luther, aku adalah gereja, kau gereja bukanlah pintunya, gereja adalah orangnya, bukan gedungnya saja. HKBP organisasi inklusif madidok. Terbuka, bebas, menerima siapapun, selalu ingin memperbaiki pelayanan-pelayanan dan semua yang ada di dalam dirinya untuk lebih diterima sebagai gereja yang menjadi berkat. Alai audo HKBP, hita do HKBP. Unang huriata organisasi nakin HKBP inklusif alai hita secara pribadi dan inklusif.
Masih suka mengotak-ngotakkan, tidak terbuka. Orang-orang yang suka membedakan sebenarnya tidak baik dalam pertumbuhan gereja. Atau dia manuaing. Nah, penting di pikiran nami sian terpuk tahun unang alana lalap pita di akka persoalan nihuria gabe tinggal manang gabe tading tugas ta ima lahum matoras di haporsiaon lam matoras di bagasan haporsiaon di bagasan Yesus Kristus jala lam hatop marbarita nauli unang hita lalap alanya ka perbedaan sianu songonon au songonon kurang malu. Nah, mari bersama-sama memajukan gereja Tuhan, memajukan dan mempercepat pekabaran Injil. Pahatopun perbarita naulion asa masuk musai hita tu pada prinsip utama benetongos Paulus musai rupani asa tugas pekabaran Injil ni nasida ditiki tidak terhambat. Asa hatop barita nauli. Asa gabi tiruan nasida. Alay mulo gabi marbolat-bolat do nasida. Buama nasida gabi tiruan. Atong sadama hita songon ruas ni Kristus. Dang mandok haulan hakabi pedang. Songon halak Kristen. Sadama hita. Lama toras di hapor siaon. Asa barita nauli. Hata ni debata tahat tu ujung ni portibion. Iba hupikir kami amanginang anggiat boy mangurupi hita.